Alas 7 pasananin aga, pasiring na si Mark sa Pilar Port sa Pilar, Sorsogon. Duman kaya sinda mahilingan kan kapwa para tukdong si Rafael, nga ni sabay na magpasiring sa Barangay Pineda kung sa inagahalat ang sa indang mga estudyante sa alternative learning system. Lunad ni motor bangka, magkakabangang oras man ang pigbiyahin ninda antes na makaabot sa lugar. Darakan paguran sa kapilyakan barangay muna sinda nagpwesto. Kung maray naman ang panahon sa pigpasubling lumang classroom kan Pineda Elementary School sinda minapwesto. Sigun sa duwang paratukdo, sa ibong kansiring na mga agyat, sakripisyo asin kapagalan, padagos nindang kukuguson ang pinili nindang propesyon. Ngani makapagpatapos nin mga estudyanteng may mga pangiturogan pa sa buhay. Maugma, mapagal na maugma, pero sabi nga tayo, warang trabaho na madali. Gabos na adalan, gabos mapagal. Ako, sa tinagal ko, na-feel ko yung kailangan ako ng mga ganitong tao. Itong mga out of school youth, adult, na-feel ko na kailangan nilang katulad namin. Kasi kung wala kami, ano kayang abutan nila? Anhigos, dedikasyon asin pagpupursigi, ninda Mark asin Rafael, labi ng gad na pigpapasalamat kan sa indang mga estudyante. Siring kan 33 anyos na si Jennifer, na pigsasabay ang pagklase asin pagiging ina, asin kan 17 anyos na si Casey, na pigsasabay man ang pagklase asin paghanap buhay. Papasalamat po ako kay Sir Mark, Sir Rafael, na natulungan po ako sa pagsiring po sa pag-adal sa muya po. Dakula ang napasalamat ko kay Sir. Arog ka na tagagibunindan, maski nagauran nagainit, maski sa insinda nagasakay sinda, tiga tabangan manggilayon ninda kami. Tapos maski pagalinda, tiga duman talaga kami ninda. Sigun kay punong barangay Jason Malto, dakulang bagay na igwang siring ninda Mark asin Rafael na pigtsatsagaan ang pagbiyahe pasiring sa indang lugar nga ni matukduanan sa iyong mga kabarangay na gusto pang makatapos nin pag-aadal. Kasi may mga inot pa ma'am na naging learners kang ALS digdi sa Muya. So naka ibang bansa, so yung mga arag pa kaya. Tapos may naging teacher, so dakulaon na bagay na maski nga nitong alos sumagurang dahil kakayanan kang pagpa-eskwela. So, yaunan ALS para kumbaga gabayan sila. Asigurasyon naman ni Jason Manata ang pamayokan Pineda Elementary School na pirming bukasan sa indang eskwelahan para magtaong suporta kay Mark asin Rafael. Ang ALS digdi sa Pineda, wara pa man po siya ki-building. So, tanganing magkaigwa po silang gagamito na hall, tapos daimi man po ini pigagamit. Iyon na po ini ang pig-offer ni sa inda. Makalihis ang sarong oras na klase. Pauli naman sinda Mark asin Rafael. Asin kusog buot na nagbiyahe sa dagat sa ibungkan maraot na panahon. Ngunya na Teacher's Month, warang ibang hagad sinda Mark asin Rafael, kundi matauanin magkakanigong atensyon kan mga nasa gobyerno, lalo na magkaigwanin edipisyo para sa mas komportabling pag-aadal kan sa indang mga estudyante. Nahaloy naman indang pangitorogan. Sa kuya lang, ma'am, lalo na we are catering the dropouts, out of school youth, out of school adult. Sana magkaroon ng programang gobyerno na tulad namin sa mga ALS. Wala kaming sariling room namin, yung tinatawag namin Community Learning Center. Kung nagawa na ng programa ng iba na sa bawat barangay mayroong multi-purpose hall, bakit hindi maglagay ng Community Learning Center? Sana huwag tayong patalo sa mga challenges dumating dyan o naman kaya kuha na dumating sa magharang din sa daan natin. Still, patunayan natin ito. ALS love to serve. Kung gusto niyong tabangan sa diri niyo, kamuman lang. Ako kasi pag nagtuturo, I always
give example na sa realidad. Kasi bako man na pobre ang magurang mo, maano ka man, pobre ka man. Ika ang magibo kipagis sa diri mo kung paano mo tatabangan, maaahon ka sa buhay mo. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jen Nunez.